lembur kok pikir ngaten. Uang itu lebih nikmat. Kamu harus bisa. Karena sesungguhnya apa yang kamu dulu pelajari dariku itu benar-benar aku menyesali. Untuk itu aku bertanggung jawab sama kamu sebagai muridku. Aku ini muridku ini tidak menjadi sesat. Itulah dasar dia. Itu Mbak Leo yang diamanahi dan diwadahi oleh gurunya, dan gurunya juga tidak kena damar dari apa yang dilakukan muridnya. Itu Mbak Leo. Dan setelah apa yang dialami Mbak Leo selama 3 tahun, dia kembali menjalani hidup seperti biasa dan keluarganya pun alhamdulillah sampai beberapa tahun kemarin masih dalam keadaan sehat walafiat. Tapi untuk saat ini Mbak Leo sudah tidak bisa menjadi juru ataupun sudah tidak bisa melakukan hal-hal secara spiritual atau sakit. Dia sudah